Reverend chini sir-no chwng sir rwlaiwi yapharnai. Oboni pore chwng yapharnai. Chwng oboni pore. Chini oboni pore chini Honorable MLA Sima ni chini sir Bisiketu no yapharnai. Chini Mandai Mondo district ni chini MLA, chini Honorable. Finally, chwng yapharlai phinai, tabuk chini Honorable yapharnai. Haino hai chini yaphar phinai chini YTF ni Working President, Central ni chini. Oboni pore chwng yaphar phinai chini Central ni General Secretary chini Sir Suraj no chwng risa yapharlainai. Haino hai chini mothani wngwi, chini Tipra mothani wngwi district ni president khoroknwi phaijak, district ni, borokno bo haino chini khoroksa hwnkhe chini Omrit, Sir Omrit bono bo haino Takarjala ni district president. YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ni bisingtwi YTF swnamjakmani ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Thansani khorang ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ke! Bubagra ke! Yaphar khorok bai joto. Yaphar khorok bai tong lai joto. Rwma bai chwng twrwksa khe jotono silent khe tonglaino. Chwng o jorao chwng khoroksa khoroksa khe chini nogoroi phainairokno tai jotono chwng ringwi achuk rwnai. Phaidi oro chwng tini achuk rwlainai chini oroni chairman, o chini pandani, chini foundation day ni, tini second foundation day. O jaga chini bagwi chairman wngnai, achukpha chini. Bari, oro Gobindo Hall, Belbari, Khumulwng, oro Sodor District, tai oro Takarjala District, YTF bai jugalijak, oro second foundation day. Sara Tripura o no choli tongo tini hai dino, tini oro o choli tongo. Khub kaham kaino hohom dodom ni bisingtwi no oro khlaijak kha, belai khe kaham. YTF ni phan borok tini borok swmai tangkha, tini bongni achaima sal, cake rok ralaikha. Oro cake rok ralaimani bisingtwi khlaiwi borok pala laikha, flag rok, bong flag rok tisalaiwi, tai bongni swmai obono bubagrano logi rinai, tai jat dophani samung tangnai, tai o hani bagwi, dophani bagwi borok samung tangnani bagwi nai borok unsruya. Obono bong thani chwng bongni je kok samani tai bong swmaino chwng sai mankha. Au chwng bwrwi rok wngwi bo chini bwrwi bodol rok bo omo haino chwngbo borokno logi ri thanai, tamo hwnkhe youth wngkha somajni chati, youth wngkha somajni bisama, bisma hinwi sajago, tei somajni chati. Borokni samung khaithani chwng bwrwi rok bo unsru laiglak, ar chwng jara MLA wng tongnai, 13 jon MLA tongo, chwng MLA rokbo borokno sahajyo khlainai. Ar TWF to sahajyo khlainai no, swkang sahajyo khlaijak. Ar Tipra Motha bo sahajyo khlainai, tini Tipra Motha bo tongo, TWF bo tongo, MLA rok bo tongo, tai MDC chairman, borok jotono tongbaio, borokno support khaiwi no, tai bong phan no, bongni phan teibo strong wngthun, ha dophani samung khlaijak thun. Tak bishes khai tabuk chini somajo belai khai oro o drugs rok ni oro khwio kwchalai tonglaikha. O drugs rok ni khwio kwchamani, obo bahai khe o khwino chwng bahai khe rok sanani, o khwino bahai khe chwng nor lainani, o drugs ni hoite bahai khe mukto manani, o youth ni bisingtwi bo obo hamwi mano. Borok no bo chwng obo kok ma kwchar kha, tai borok bo obono kok kwcharo. Tamo hinmale o youth ni bisingtwi bo bongni phan ni bisingtwi bongni koimani tai borokni ekota boddo ni bisingtwi khlaiwi jodi block block o jodi thansa ni mari ni bisingtwi khlaiwi sabo drugs phal aborokno jodi borok khel narwkha hwnkha hwnkhe sabo drugs cha borokno jodi khel narwkhai hamjakmani bisingtwi khaiwi borokno bujok hwnkha hwnkhe omo hai khe sikla rok drugs o kwlai glak hinwi asa khaio. O drugs ni hoite bo bongni o tini achaimani je bong foundation day palaimani salni bisingtwi obo kisa swkle mukti manani hinwi asa khaio. Hambai.